El día de hoy hablaremos sobre la mejor voz mexicana de la historia, un ícono reconocido como la voz de Terciopelo, el Señor de Sombras y la voz sin mancha. Si aguante la soledad, se te olvida que hasta puedo hacerte mal si me decido. Coqueteabas mi vida. Gabriel Siria Levario, conocido mundialmente como Javier Solís, nació el 1 de septiembre de 1931 en el Hospital Nacional Homeopático de la Delegación Cuauhtémoc, Ciudad de México. Su destino musical lo llevó a alcanzar la inmortalidad, pero lamentablemente, su vida se vio truncada el 19 de abril de 1966. Bajo el nombre de Javier Solís, se destacó como el rey del bolero ranchero, dejando un legado musical que ha perdurado a lo largo de las décadas. Le platico mis penas. ¿Y qué hiciste del amor? A pesar de los persistentes rumores que situaban su nacimiento en Nogales, Sonora, México, la verdad sobre el lugar de origen de Javier Solís se encuentra en la Ciudad de México, según documentos oficiales. Sin embargo, la fecha de su nacimiento ha sido motivo de cierta controversia. Aunque algunos estudiosos sugieren que nació el 4 de septiembre de 1931, los registros oficiales establecen el 1 de septiembre de 1931 como su fecha de nacimiento. Nacido como hijo de Francisco Siria Mora y Juana Levario Plata, a los 7 meses de edad fue entregado por su madre a su hermano Valentín y su esposa Ángela, quienes se convirtieron en sus padres adoptivos. Gabriel, como se llamaba originalmente, nunca conoció a su padre biológico, Francisco Siria, quien se dice que era obrero y alcohólico. Su madre, Juana, trabajaba arduamente en un mercado, lo que la llevó a confiar en su hermano Valentín, un panadero, y su esposa Ángela, como cuidadores de Gabriel. A lo largo de su vida, Javier Solís siempre afirmó que Valentín y Ángela eran sus verdaderos padres, a quienes amaba profundamente. Además, señaló la presencia de 5 hermanos: Fernando, Jesús, María, Guadalupe y José. Testimonios también sugieren que sus padres adoptivos hicieron todo lo posible para brindarle una infancia normal y feliz. Para poderte demostrar que más no puedo amar y entonces morir después. Gabriel fue un autodidacta en el ámbito musical, labrándose a sí mismo a través de su voz y consolidándose como parte de la trilogía mítica junto a Pedro Infante y Jorge Negrete. Su ascenso a la fama vino acompañado de un cambio de nombre, una transformación destinada a borrar su pasado y dar inicio a una nueva etapa en su vida artística. Existiendo 3 versiones sobre el porqué de este cambio, todas convergen en la idea de llamar la atención del público. José Luis Arias sostiene que Gabriel Siria no fue suficiente para captar la atención artística, y ante la sugerencia de un cliente, adoptó el nombre artístico de Javier Solís. Otra versión, aportada por Arturo Solís, también cantante, destaca el talento sobresaliente de Gabriel y su capacidad para forjar su propio camino desde joven, lo que lo llevó a no depender de nadie. Al ingresar a una compañía discográfica, Arturo le aconsejó usar su apodo Solís, dado que otros mariachis lo reconocían como el solista independiente. La tercera versión proviene de la investigadora Yolanda Moreno Rivas, quien afirma que Felipe Valdés Leal, director artístico de la disquera Columbia, decidió renombrarlo como Javier Solís. El cantante aceptó esta propuesta, viendo en ello la oportunidad de dejar atrás su pasado y renacer con un nombre que le permitiría triunfar. Según estas versiones, Solís expresó la necesidad de romper con su triste pasado y ser otro hombre, afirmando que como Gabriel Siria o Javier Loque, jamás hubiera logrado nada. Llevo mi talquito en una bolsa de atrás. Gabriel Siria Levario fue el primogénito de Francisco Siria Mora, un panadero de oficio, y Juana Levario Plata, comerciante. Nació en un entorno familiar donde su madre, debido al abandono de su esposo y las exigencias de su trabajo, tomó la decisión en abril de 1932 de dejar a Gabriel al cuidado de sus tíos Valentín Levario Plata y Ángela López Martínez. La madre de Gabriel, Juana, se dedicaba a la venta en un mercado público, y ante las circunstancias, optó por confiar el cuidado de su hijo a sus familiares. La presión y temperatura extremas transforman el carbono en la preciosa piedra llamada diamante. De manera análoga, las situaciones adversas en la vida de Gabriel moldearon un diamante llamado Javier Solís. El destacado artista, fallecido a los 34 años el 19 de abril de 1966, alcanzó su máxima proyección. La canción que hiciste del amor que me juraste, de autoría del también fallecido compositor dominicano Mario de Jesús. Y a pesar de que me quejo, yo les puedo asegurar que este niño yo lo quiero con la fuerza de un ciclón. Surgieron diversas versiones sobre las causas de la prematura muerte de Javier Solís.
quien tenía apenas 10 años de carrera artística. El talentoso artista falleció a las 5:45 de la mañana del 19 de abril de 1966 por un fallo cardíaco provocado por un desequilibrio electrolítico causado por una colecistectomía. Una semana antes de su fallecimiento, Solís fue ingresado en el Hospital Santa Elena, ubicado en la colonia Roma de la Ciudad de México, para someterse a una operación de la vesícula biliar. A pesar de su breve carrera, Javier Solís dejó un significativo legado de canciones y películas. En ese lapso de 10 años, participó en 33 filmes y grabó 29 discos de larga duración, abarcando el periodo comprendido entre 1955 y 1965. Javier, cuando nos poníamos a platicar, nuestra niñez lloraba, le daba mucho sentimiento y decía, yo no juzgo a mi madre, no sé por qué me haya dejado, que Dios la perdone, pero sí le hizo mucha falta. La historia de Javier Solís se concentra en una sola canción, Sombras, que fue suficiente para catapultarlo a la categoría de ídolo. En el momento de su fallecimiento, la noticia resonaba como la pérdida del señor de sombras. La trayectoria laboral de Solís incluyó roles como panadero, carnicero, cargador de canastas en el mercado y lavador de automóviles. Sin embargo, su vida dio un giro cuando se interesó por los deportes, convirtiéndose en aficionado del boxeo, béisbol, fútbol y la lucha libre. David Lara, dueño de la carnicería donde trabajaba Solís, apoyó su entusiasmo por el canto y lo envió a estudiar con Noé Quintero, quien anteriormente había orientado a Pedro Infante. A pesar de sus variados intereses, desde sus inicios como panadero hasta su inmersión en el mundo del deporte, la verdadera pasión de Javier Solís era la música. En 1945, entabló amistad con Ignacio Reyes, un sombrero que formaba parte del trío Jarocho, y este le enseñó a tocar la guitarra. Solís inició su carrera como cantante en el Teatro Salón Obrero, destacando que, a diferencia de otras figuras de la música mexicana, nunca interpretó música ranchera en sus presentaciones. Su género favorito era el tango. En un momento de su carrera, un amigo le sugirió cambiar su nombre por uno más sonoro, y así nació Javier Loquen. A mediados de la década 40, Pedro Infante emergió como el representante destacado de un nuevo género musical, el bolero ranchero. Fue en este contexto que Javier Solís encontró trabajo como solista en un restaurante en 1948. En sus inicios, Javier se inclinaba por cantar tangos, pero más adelante, debido a las políticas del lugar donde trabajaba, se vio obligado a dejar de interpretar tangos para dedicarse a las rancheras. Ahí viene el Catorcheas y me hace un silencio con Calderón. Si aguante la soledad. Javier Solís cruzó caminos con Enriqueta, una vecina, y tras 2 años de noviazgo, decidieron unir sus vidas en matrimonio el 14 de noviembre de 1950. Al año siguiente, su familia creció con el nacimiento de su hija Ángela Levario Valdés. La notable similitud de la voz de Javier con la de Pedro Infante le aseguró oportunidades de trabajo continuo, obteniendo un contrato significativo para cantar en el Centro Nocturno Guadalajara de noche en la Plaza Garibaldi. A pesar de sus compromisos, Enriqueta se enfrentó a la responsabilidad de bautizar a su segunda hija, Zoila, sin Javier, ausente por periodos prolongados por su agenda laboral. A pesar de las dificultades, la pareja tuvo otra hija, Elizabeth. La vida personal de Javier Solís se vio complicada por sus múltiples relaciones amorosas simultáneas, y el nacimiento de varios hijos se convirtió en un enredo para su vida. Mientras trabajaba en un cabaret, a Javier le ofrecieron otro contrato donde asumió roles como jefe de pista, animador y cantante. Javier Solís se destacó como el hombre que llevó la ranchera a la ciudad a través del bolero. En su adolescencia, Javier Solís se presentaba en las carpas de barrios para cantar bajo el nombre de Javier Loquen. Justo en la antesala de las inciertas fiebres que otorgan la fama, decidió adoptar el apellido Solís. Se especula que esta elección fue impulsada por razones comerciales, ya que, hasta ese momento, su recompensa por su talento musical se limitaba a un par de zapatos y algunas clases de canto, regaladas por un carnicero aficionado a la música que lo tenía empleado. La década del 60 se presentaba como un periodo de cambio para el cantante mexicano, pero la trágica muerte interrumpió esa transformación, dividiendo la época en 2 facetas. Javier Solís dejó su huella en la escena musical al grabar un disco de boleros titulado Javier Solís en Nueva York, en Estados Unidos. ¿Y qué hiciste del amor que me juraste? Después, produjo otros discos destacados en su obra, como Fantasía Española y Griega Trópico, con piezas del compositor Agustín Lara. A pesar de su estatura de 1,59, considerada baja, Solís compensó con creces su altura física con la grandeza de su voz. Este atributo lo motivó a sumergirse en el mundo del boxeo, una elección que le permitió defenderse de las burlas relacionadas con su estatura. Aunque inicialmente soñaba con ser boxeador, las circunstancias de la vida, marcadas por la necesidad y su voz privilegiada, lo llevaron a convertirse en uno de los íconos más destacados de la música mexicana.
mexicana. Javier Solís no solo cautivó al público latinoamericano, sino que su talento trascendió fronteras, ganándose la admiración de artistas internacionales como Frank Sinatra, el legendario intérprete. Ambos artistas compartían una admiración mutua, y aunque no tuvieron la oportunidad de cantar juntos, pudieron conocerse en persona. Las fotografías que atestiguan este encuentro muestran el momento especial que compartieron apenas un año antes del fallecimiento de Solís. Sinatra y Solís eran reconocidos como dos de las grandes voces de su época, y su conexión, aunque breve, resalta la universalidad del talento de Javier Solís y su impacto en la escena musical internacional. ¿No están lo bastante regadas? Buenas noches, Javier. Rosita, Rosita, Rosita. En 1965, Javier Solís se trasladó a Nueva York con el propósito de grabar su disco titulado Javier Solís en Nueva York. Este álbum, que incluía boleros clásicos como Solamente una vez, Bésame mucho, Vereda tropical y Cuando vuelva a tu lado, marcó un hito en su carrera. Durante su estancia en la ciudad, se produjo un memorable encuentro con Frank Sinatra, quien lucía sonriente un sombrero de mariachi. La alegría de Solís al posar junto a este ícono internacional no pasó desapercibida. Se rumorea que durante este encuentro se gestaban planes para convertir a Javier Solís en el Frank Sinatra latinoamericano. Sin embargo, la consagración definitiva del artista mexicano llegó en 1959, cuando, siguiendo sabios consejos, encontró su estilo único para proyectar su voz. Este punto de inflexión se reflejó en el lanzamiento del álbum Llorarás, Llorarás, que lo catapultó al tope de la popularidad en todo México, consolidando su posición como una figura destacada en el ámbito musical. Javier Solís, reconocido por el bolero Llorarás, Llorarás de Rafael Ramírez, destacó que este tema fue el que le dio notoriedad en toda México, marcando un auspicioso inicio en la década de los 60. A pesar de sus aspiraciones actorales, su incursión en el cine fue más bien modesta, considerada como un complemento a su exitosa carrera musical. El cine aprovechó su popularidad, aplicando el recurso de incluir a figuras destacadas como Solís en películas de moda, como fue el caso de su debut con Antonio Aguilar en El Norteño y en Tres para las Pérdidas 1960, protagonizada por Rosita Quintana, María Victoria y Evangelina Elizondo, seguida de En cada feria un amor. Voz de la guitarra mía, al despertar la mañana. Aunque un mes antes de su fallecimiento, Solís experimentó un fuerte cólico vesicular, logró mejorar lo suficiente para grabar su última película, Juan Pistolas. Sin embargo, durante la filmación, sufrió un intenso cólico que lo llevó finalmente al médico. A pesar de llevar un estilo de vida sobrio sin alcohol ni tabaco, su vida sentimental estuvo marcada por conflictos serios, llegando a mantener simultáneamente 2 familias y dejando al descubierto 4 actas de matrimonio al momento de su muerte, ninguna de ellas divorciada. Javier Solís, aquejado por problemas en la vesícula y diagnosticado con cálculos que causaban intensos dolores abdominales, evitaba someterse a una intervención quirúrgica. Sin embargo, 6 días antes de su trágico fallecimiento, fue hospitalizado y finalmente accedió a la operación. Aunque la cirugía resultó exitosa, Solís iba a ser dado de alta el 19 de abril de 1966. Trágicamente, a las 5:45 de la mañana de ese mismo día, Javier Solís falleció, pasando a la inmortalidad. El acta de defunción indicó que su muerte se debió a un fallo cardíaco, consecuencia de un desequilibrio electrolítico provocado por la colecistectomía, el procedimiento quirúrgico para extraer la vesícula biliar. De esta manera, el corazón del rey del bolero ranchero dejó de latir. El amor que te he dado, una vez nada más en mi huerto, El acta de defunción oficial del Registro Civil confirmó que Javier Solís nació en la Ciudad de México, contradiciendo su afirmación de haber nacido en el estado de Sonora. El 20 de abril, su cuerpo fue sepultado en el lote de actores del Panteón Jardín en la Ciudad de México, donde descansa en la eternidad. A pesar de sus numerosos vínculos sentimentales, Solís tuvo 2 parejas oficiales, Socorro González y Blanca Estela Sánchez, con quienes tuvo 2 hijos cada una. Además de su voz portentosa, Javier Solís dejó un legado musical destacado al dar visibilidad a grandes compositores como Rafael Hernández, Pedro Flores y talentosos mexicanos como Álvaro Carrillo, José Alfredo Jiménez y Agustín Lara. El 15 de abril de 1957, el trágico accidente aéreo que cobró la vida de Pedro Infante también afectó profundamente a Solís. La idolatría por Infante se intensificó, y las ventas de los discos de Solís se multiplicaron. Ante la amenaza de rescindir su contrato debido a su tono imitador, Felipe Valdés, arreglista y compadre de Infante, trajo a Rafael Carrión. Después de innumerables ensayos con el tema Llorarás, Llorarás, Carrión logró que Solís encontrara su propia voz, marcando un hito en la evolución artística del reconocido intérprete. que se mueran de envidia todito.
A partir de ese momento y hasta los últimos días de su vida, Javier Solís logró transformar la imagen que lo acompañaba. La industria discográfica decidió posicionarlo como el rey del bolero ranchero, un título que había sido esbozado años atrás por Rubén Fuentes cuando adaptó el tema Amorcito Corazón para mariachi, dándole voz a Pedro Infante, el auténtico pionero del género que floreció con una multitud de canciones. Aunque Solís llegó después, su dominio vocal perfecto y único lo destacó, superando incluso al sinaloense en este aspecto, sin que nadie más haya logrado replicarlo. El 12 de abril de 1966, Solís fue ingresado al hospital debido a una crisis de dolores estomacales que había estado postergando. Al día siguiente, fue sometido a una intervención quirúrgica de vesícula, pero complicaciones postoperatorias desencadenaron una falla cardíaca en la madrugada del 19 de abril, tan solo 2 días antes de que se le diera de alta. A pesar de su buena evolución, el médico explicó a sus familiares más cercanos que la cuestión cardíaca no se había tenido en cuenta. Le platico mis penas. ¿Y qué hiciste del amor? Más allá de los mitos sensacionalistas de la época, como aquel que sugería que su muerte fue causada por beber agua contraindicada, Javier Solís fue mucho más que un simple cantante. Fue un auténtico intérprete de la música, capaz de transmitir plenitud y emoción a través de sus canciones. Durante esa etapa, según la opinión especializada, Solís marcó el comienzo de una nueva era para la música de mariachi, abandonando los sones y la temática campirana tradicional para incorporar géneros más diversos. Con sus adaptaciones de canciones latinoamericanas, modernizó el género mariachi, despertando un creciente interés del público por la música ranchera. Sus discos, repletos de estas interpretaciones, no solo tuvieron un impacto significativo en su país, sino que también lo llevaron a presentarse en diversos escenarios internacionales. Muchas de las canciones de esos álbumes se convirtieron en éxitos que resonaron en emisoras de radio hispanoamericanas durante semanas, y todavía hoy, casi 60 años después de su fallecimiento, continúan siendo escuchadas en México y gran parte de Latinoamérica. El álbum Un año más sin ti, lanzado en 1964, es un testimonio de este éxito perdurable. Además de la canción homónima, otras 11 pistas, como Flor de Azalea, Te sigo esperando, Que seas feliz y Somos diferentes, se convirtieron en grandes éxitos que perduran hasta el día de hoy. El año 1965 fue un periodo excepcionalmente productivo para Javier Solís, evidenciado por el lanzamiento de varios álbumes exitosos. Sobras, estrenado en ese año, destacó con sus 12 temas, siendo Sombras un triunfo monumental que catapultó a Solís al estatus de ídolo. Este disco no solo cosechó elogios, sino que también rompió récords de venta para la disquera que lo respaldaba. Entre los hits que conforman esta obra destacan En mi viejo San Juan, Si Dios me quita la vida, He sabido que te amaba, Cuando calienta el sol, Moliendo café, Tu voz y Amanecí en tus brazos. Para poderte demostrar que más no puedo amar y entonces morir después. En el mismo año, Solís publicó 2 álbumes más, ambos extraordinariamente exitosos. Payaso, con 11 canciones incluyendo el tema homónimo, se destacó con canciones como Cuatro cirios, Cenizas, Se te olvida, Se me olvidó tu nombre, Cataclismo y Ese bolero es mío. Asimismo, Todavía te quiero también vio la luz en 1965 y contó con 11 temas, entre ellos Serrana, Sigamos pecando, Me recordarás, Luz de luna, Amigo organillero, Espumas y Las rejas no matan, junto con el tema homónimo, que le brindaron un gran éxito comercial y de audiencia. La prolífica producción musical de Solís durante ese año dejó un legado perdurable en la escena musical. ¿Y qué hiciste del amor que me juraste? A principios de 1966, Javier Solís se embarcó en un nuevo proyecto discográfico que, por problemas de salud, quedó inconcluso. Inicialmente, comenzó a grabar algunas de las canciones más conocidas de los compositores puertorriqueños Rafael Hernández y Pedro Flores. Sin embargo, debido a su condición de salud, solo logró completar 8 de las pistas preparadas para este nuevo álbum. A pesar de estos contratiempos, en ese mismo año logró lanzar sus 2 últimos discos titulados Javier Solís con orquesta y Vida de Bueno. El primero de estos álbumes incluyó canciones famosas como Dios, Como te amo, Buen viaje, En esta tarde gris y Poquita fe, mientras que el segundo presentó éxitos como Te amaré toda la vida, La luna y el toro, Cuando vivas conmigo, Nuestro juramento y En tu pelo. Voz de la guitarra mía, al despertar la mañana. Poco después del fallecimiento de Javier Solís, la disquera completó el proyecto pendiente. A las pistas grabadas, se añadieron versos escritos por un compositor puertorriqueño, y la declamación estuvo a cargo del actor y locutor mexicano Guillermo Ortiz. Este disco póstumo fue titulado Homenaje inconcluso a Rafael Hernández y Pedro Flores. El volumen de ventas fue tan significativo que años después se digitalizó, preservando así el legado musical de Solís.